Ja se izvinjavam pošto hoću da kupim sebi lokalna kafana velika, da bude velika kafana, ima različite vinu, da imam ja unutra, da imam sve kafanu, ja ću, pokazat ću vam preko toga koja mi se sve kafana ću pošaljem, i ima različite one vine, hoću da je ono nagradna i ono da sečem, ja unutra šta mi treba i da bude gore na spratu moja soba i moja kuća, sve kompetasa i donji deo i gornji isto na onu drugu kafanu. I jedna kafana poko noću da ostavim upomenu od vas ako hoćete da mi dati štim cenu isto kafanu, samo različita vina, pošto da vidim ja ima, ne bude na gore na binu, samo trojica da bude, gore trojica kada turista, dvojica dole nas nisko dole da stane na počice, ima različite nogare da bude velika kafana i da bude isto velike one parking isto ispred ulaza i sve je to betonirano da bude. I ništa više meni ne treba, znači, meni treba, ako hoćeš ti, druže, da staneš u moju kafanu, ono, na gore, skroz gore, visoko gore, ću ja ići na prvu rođenu kafanu, tamo, ne znam, vidjet ću, možda ću malo blizu ili daleko, sve ono vidjet ću, birat ću, znači, i da dam kod vas neke crvene trake, da mi stavljaš na ključeve. Ja prvi dan odmah ulazim u kafanu, ja zatvaram za crvenom trakom, sečem ono traku, muzičari tu stanuju dole, možda će biti snisko dole, pa posto kad prećemo gore na binu, ja ću sve na stranama da srimam binu, da vidim, možda ću na jedno mjesto, pa šta kaže muzičari, ićemo mi na binu, dobro. A ja sam se mislio da srimam ceo vijek, ne znam koliko mjeseci svi da sviraju tamo. I nađi mi muzičare da sviraju tamo u Englesku, pa ima moj brat, malo će on da svira, hoću ja prvo da zovem moj brata, pa me počne oni u Englesku za svadbu i bit će tu i za sahranu, i za sve kompeti, i za rođena noću, i za krštenje, i za slavu, i ništa više. I za mog sina rođena ću da srimam tu isto, i da bude isto tamo moja kuća, i ništa više. Hvala vam puno i ništa, zdravlje.